mi segna, mi segna, adesso puoi oh quella te è tagliato, quella non facciamo così pure butta di di che dopo stiira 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 sti black tira cazzo tira cazzo la testa lunga di brush tira ma c'era qua che la taglia c'era qua che la taglia giù un po' dove li metti? qua qua detto di qua tanto qua non da mica fastidio qua qua dì cazzo buttagli lì che sono già pronti tira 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 a posto non mi faticano in moto cappella va sicuro pulita pulita che qui che